Yeah, eu vou, ok, estou, vou, ok, eu, eu vou lançar uma música nova. Estás a perceber? Vou lançar uma música nova e essa música eu vou lançar com um título novo e como eu fui lançar o meu título Tranca Folha, estás a perceber? Então, esse, esse, eu, eu criei também uma nova dica, que é uma nova dica é, é molonga e é, é um, vem com um titulado com, com dica molonga, estás a perceber? Molonga Molonga, molonga significa movimentar, estás a perceber? Molonga é movimentar, tipo, para não esperar para tua mãe ou tua pai te dar tudo de mão, de mão, de mão limpa e você não luta, não luta nada, estás a perceber? E você não luta e, e achar toda em mão vazia, em toda você toda toda e tipo, você achou toda em casa, não buscou nada para ter. E tipo, molonga, você vai molongar, vai, tipo, eu vou te dizer assim, movimentar. Estás a perceber? Estás a perceber? Movimentar é molonga, estás a perceber? Você vai molongar, molongar vai movimentar para ter de tuas. Estás a perceber? Você vai movimentar. Estás a, vocês estão a entender? Gosta nos vez de rir. Gosta nos vez de reganha rendi também. Ya, pois é, nosso, nosso, nosso. É como pessoal, bo que é fã desse canal, N ta konvidau a entra, subscreve, partilha, também comenta, já sei qual é, e deixa aquele like pa fortalece. Hoje N traze nhos MC Tranka Fulha ku se novo tema Molonga. MC Tranka Fulha apresenta es música durante un live e desafiadu pa fãs explica konseitu des música, kuze ki sta por detrás des termu Molonga. Dipôs di sucesso Ruspeta, gosi é vez di Molonga. Nhos obi kuze ki Tranka Fulha fla. Molonga, tipo, molonga é pa un movimentu, pa munta jen ka se kuze ki é molonga. Molonga é un palavra xavi, é un palavra tipo tranga fulha, tipo tranga fulha, tipo mamamboa, tipo rebira panela, você entende? É un palavra xavi, molonga. Então molonga é si, molonga, você entende? Molonga é movimentu, você entende? Movimentu, bu ten ki ta molonga, bu ten ki luta, bu ten ki djobe bu senas pa bu ten, você entende? Bu ten ki ta konkista. Molonga, molonga é movimenta, você entende? Você, molonga, movimenta, molonga, molonga, molonga no da cegante, você entende? Movimenta, movimenta no da cegante, movimenta no da cutruque, movimenta no sei para riba dessa, você entende? Tipo isso, molonga, não tem que movimenta para não, para não subir na vida, não tem que ser para riba dessa, não tem que luta, você entende? Porque pode parar de luta, você entende? Por isso que não tá falando molonga, movimenta. Tipo, mon loki nta fla movimenta, movimenta pa move, pa move, pa labanta, pa luta tambe pa ten di ous, ne? Por isso ta fla molonga, molonga, molonga é tipo trabadja, ya, trabadja pa nhu ten di bo, la pa trabadja, so ne? Molonga, molonga, molonga bu da bu diferenti, ok? Nhos, nhos intendi? Ok, aki nhos fla ma nhos intendi, nhos intendi, nhos ta fla nhos, ya, ok. Molonga, molonga movimenta, labanta di txon bu buska di bo. Bu ntende? Kela ki é molonga. Molonga é pa movimenta, pa labanta di txon, pa labanta, pa ka spera pa mamá ben dou, pa nhu ka spera pa papá ben dou, pa movimenta, bu ntende? Kela ki signifika molon. Ya. Ok. Ya, pur isu ki N ben ku kel tipo, N ben ku un palavra xavi. Sima mi na ba lansa tranka fulha, lansa mama un boa, lansa rabida panela, nu lansa go molonga. Molonga é movimenta, buska di bo pa ten di bo, bu ntende? Bo ka spera pa dja mendou. Ok, kila ki é molonga, ya. Nton, gosi xa nu bai sen, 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 sen tora txeu, xa N pui nhos un bokadinhu di son, ok? Son. Ten ki mandi mo fenha Nu ten ki luta mo fenha Na kokista es ta songa Molonga, molonga, molonga nda sega-ti Molonga, molonga, molonga nda skutu-ti. Agora, será ki kel-li ta ben ser más un hit des artista? Kuze ki nhos atxa? Ta ben ser hit ou nau? Dexa na komentáriu pa N sabe bo opinion. Partilha es vídiu pa más pesoa ben odja i nes kanal bu ta enkontra otus kontiúdu ki tanbê bu pode interesa. Nton pasa pa dentu i bu konsumi ao másimu ki bu pode. Nu ta konta no prósimu. One love.